Yüksek yeri olğanı içün adı yüksek qoyuldı, Üsküt, Ust. Yoq, onından haberim yoq. Yoq, bilmirim doğrusını söylesem. Ço-to aqlıma kelmey onıñ olanı. Ust, Usten, Ust, Ustkust. Yüksektir da, znaçit. Menim babam rametli, onıñ aytqanlarından bilirim, bir vaqıtlerde bunda başqa milletler kelip, a bu köyü baqıp, begenip, Dediler, Va, is good! dep söylediler de, soñ onıñ ardından Üsküt dep qalındı. Soñ anamlar derdi, yüksek köyde, köyniñ eñ balaban, Qırım'ın eñ balaban köylerinden biri edi ve onıñ içün yükseklikte durdığı, durdığı içün Üsküt dep adlandırdı. Üskütler, Üsküt köyü, üskütler yaşay, onıñ içün qoydırdı Üsküt dep. A, Üsküt, özeniñ adı da Üsküt edi, belki onıñ içün. Bilmeyim. Yoq, bilmem. Üskütniñ temel adını biri bilmey. No, Altay tarafına bir şeer bar, Üsküt şeeri. Может, pereseleniye naroda olduqta, может быть, Üsküt adı ondan küçlü bunda. Amma bile düşünip baqsañ, Üsküt qandan Altay tarafında da peyda oldı, i bunda. Vot, vidiş, vot eti oguzskiy plemena, vot, derim da, tipa takogo. Bilmeyim. Ana, bilmeyim. Bilmeyim. Bilmedim. Слово Ускут, на мой взгляд, происходит от слова узугот. А узугот происходит от слова гот. То есть в древние времена, когда было массовое переселение различных племен, племя готское дошло до Крыма, и они были готы. Но когда уже Османская империя стала свое влияние распространять и на Черноморский регион, то а, а, эта деревня Ускут сегодняшняя себя позиционировала Узу-готы. Узу-готы, то есть мы готы.